Saludos mis amigos, aquí Eduardo, otro video. Este video es una especie de continuación al primer video que hice. Quiero hablar de qué cosa uno puede hacer en Estados Unidos si recién llega a este país. No habla inglés, pero tiene su residencia y todo, ¿no? No tiene ninguna oficio, digamos, ninguna profesión. Solamente vine acá a hacerse un futuro y empezar de cero, ¿no? Bueno, no quiero ser pesimista, aunque soy un poco pesimista. Soy realista y yo vivo en Nueva York. No sé cómo es la situación en otros estados. En Miami. Lo que se dice en Miami es yo diría, un mito. Oh, te vas a Miami, tú no necesitas inglés, todo el mundo habla español. Sí, pero si tú optas por solamente hablar español y que no te importe el inglés, vas a ser pobre toda tu vida en este país. No vas a llegar a nada. O sea, no dejes que la gente te engañe y te diga, no, te vas a Estados Unidos, te vas a Miami, ahí no se necesita inglés para nada. Eso es embuste. Acá tú necesitas inglés para todo, es el idioma oficial. En Miami Miami, California, es, digamos, los únicos lugares que los hispanos tienen una especie de oportunidad. Pero anda a ver qué trabajo vas a conseguir allá, no hablando inglés. Si tienes un argumento mejor que el mío, pues compártelo, ¿no? Lo que voy a decir es lo que yo estoy viendo hasta ahora. Hoy día, diciembre 16. La situación en este país está bien fea. Me afecta a mí mismo. Mi sueldo no alcanza para lo que yo antes podía hacer, no alcanza. No trabajo más de 8 horas, 40 horas a la semana. Y el que va a emigrar, que se prepare, porque la cosa está bien fea. Inflación está llegando a un 7%. Por decirle, si tenías $1,000 el año pasado en tus ahorros, ahora quítale el 7% del poder adquisitivo de esos $1,000. Trabajos están bien feos. No hay, y los que hay pagan poco. En este momento se está negociando una nueva ronda de estímulo para que la gente, y sobre todo la gente que tiene hijos, no caiga en una situación precaria, ¿no? No tienen que darle de comer a sus hijos y cosas así. La situación está fea. Yo solamente quiero preparar a los que quieren venir a este país con toda la voluntad, con todo el ánimo. No estoy desanimando a nadie, simplemente estoy dándole mi punto de vista. Ahora, si ustedes vienen acá y les va bien y todo lo que yo estoy diciendo no tiene validez, pues dígame cómo lo está haciendo y compártalo con el resto, ¿no? Porque lo que yo estoy viendo hasta ahora es feo. La gente no sabe dónde guardar su plata. El oro, que era un commodity, es un commodity que la gente usa para apalancarse en contra de la inflación, se está cayendo cada vez más. Es un underperforming asset. O sea, es un bien que se está devaluando hace 10 años. El oro no es lo que era antes. Bienes raíces extremadamente sobrevaluado. Comprar una casa es en Nueva York, ¿eh? No sé, en otros estados, en Texas, no sé dónde, no sé, pero acá en Nueva York comprarse una casa para una persona de clase media es imposible. Una casa en Nueva York está casi llegando al $1,000,000. Entonces, como les digo, esto está yendo de mal en peor. Ojalá que pueda jubilarme y dedicarme a otra cosa. Estoy considerando inclusive regresar a Perú. Vuelvo y le repito, si creen que lo que estoy diciendo es mentira,
y tienen algunas pruebas de que acá en este país es la tierra de las oportunidades y todo está floreciendo y todo está en arcoíris y mariposas, pues dígamelo, mira, ¿sabes qué? Tú estás mal, esto es así, así, ándate a tal sitio, haz esto y vas a ganar plata. Y voy a agradecerte. Antes de poner una necedad en los comentarios, piensa lo que vas a poner y solventa tu teoría, ¿no? Bueno, entonces para todos aquellos que piensan aventurarse a venir a esta gran nación, prepárese muy bien con lo que van a hacer y tengan un plan B, ¿no? Siempre tengan un plan B. En este momento yo creo que lo único que puede tener cierta clase de digamos futuro, ¿no? Es las criptomonedas, Bitcoin, Ethereum y las altcoins también, ¿no? Las otras. Es un tema muy complicado para explicar ahorita mismo, pero yo creo que eso es lo único que está demostrando hasta el día de hoy que tiene fuerza y no está cayendo, pero todo lo demás está colapsando. Todo lo demás está colapsando. El Nasdaq colapsa, el Standard & Poor's 500 está colapsando, el Dow Jones para abajo. O sea, si tienes dinero en el stock market, está yendo mal. El 401k, que es el plan de retiro, está stagnated, o sea, estancado, ¿no? Estas son las últimas. En este momento estamos con el nuevo bicho, ¿no? Están considerando cancelar las fiestas de fin de año. Están cerrando los shows en Broadway. Restaurantes, ahora tienes que definitivamente mostrar prueba de vacuna. En algunos casos tienes que tener máscara. Yo no sé. La cosa se está complicando. Espero que cambie, ¿no? Pero si vas a mirar a este país, lo que te puedo aconsejar es estudia tu inglés, porque no creas eso que dicen, no, te vas a Miami, no necesitas inglés. Eso es mentira. A menos que quieras ser jardinero toda tu vida, o quieras ser demoledor toda tu vida, o quieras trabajar lavando platos toda tu vida, que eso paga poco. Con eso no vas a hacerte un futuro. Así que, como dice el dicho, más vale ser cabeza de ratón que cola de león. Me da pena decir esto, pero en Estados Unidos la fiesta ya se acabó. No estoy diciendo que no hay música, sí hay música, está tocando todavía, pero bajo. Bueno, si tienen ganas de criticar mi video, tienen ganas de disputarlo, de decir no a lo que sea, eres un mal agradecido, vives en Estados Unidos y te quejas, ponlo, pero al menos dame la opción de algo mejor. ¿Sabes qué, Eduardo? Lo que tú estás hablando no tiene sentido, porque Estados Unidos siempre está mucho mejor que todos los países. Bueno, sí, no estoy diciendo que no es algo que tiene algo de cierto, pero para el que viene a emigrar, estoy diciendo yo, para el que tiene decidido vender todo y mudarse a esta gran nación, ¿no? Porque siempre lo digo, es una gran nación. Tomen en cuenta el idioma. Si eres mecánico de carros, sí vas a tener trabajo. Un mecánico de carros siempre va a tener trabajo en este país. Si sabes de electricidad, de construcción, esas cosas, siempre vas a conseguir trabajo. Pero ¿cuánta gente sabe eso? ¿No? Cocinero también, claro. Pero si vienes así nomás porque mira, voy a ver a qué cosa hay, vas a sufrir. Bueno, espero sus comentarios. Si de algo les sirvió mi video, pongan un like, suscríbanse al canal. Y si no saben qué es Bitcoin, pregúntenme, yo les explico. Hasta la próxima, pásenme la voz cualquier cosa. Chao.